Aldeia tolu husi suku Cotrai Kraik lamenta tanba seidauk hetan dezenvolvimentu infraestrutura bázika. Komunidade sira hato'o preokupasaun ne'e tanba dezde okupasaun Indonézia la iha parte ida mak tau atensaun ba komunidade nia preokupasaun sira. Hanesan eletrisidade, estrada, inklui rede telemóvel, iha aldeia Mosormata Kolkoli no aldeia Hatukio, suku Cotrai Kraik, postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera. Komunidade sira hateten dala barak iha tempu kampaña lideransa sira promete iha palku leten sei tau atensaun ba komunidade nia preokupasaun. Maibé hetan pozisaun haluhan promesa sira, tanba ne'e husu ukun-na'in sira labele promete falsu beibeik tanba povu sai ona vítima ba prosesu dezenvolvimentu. Bele tau matan ba, tanba ami presiza tebes, ami tula husi kuda, dala ruma lori to'o Letefoho, modo sira aat hotu. Entaun ema ladún hola. Dala barak ita haree ita-nia polítiku governante sira mai, hanesan partidu polítiku barbarak. Sira mai mak ko'alia kondisaun estrada, liga ba iha saúde, iha edukasaun, bee moos. Mas wainhira ita ko'alia kona-ba setór hirak ne'e, importante liu dalan ne'e. Dalan ne'e mak ita liga hanesan ponte ida karik, wainhira ita asesu ba parte hirak ne'e ita tenke haree uluk kondisaun estrada, eletrisidade, bee moos, área saúde, liga ba agrikultura mós. Ami hatene ona ukun-an maibé durante ne'e, iha ami-nia suku ne'e, Cotrai Kraik ne'e iha aldeia sia, aldeia na'in-tolu ne'e. Mosormata, Kolkoli, Hatukio, presiza loos atu bele asesu iha eletrisidade. Presiza no povu rasik ne'e presiza maka estrada maka dalan ida ne'ebé maka sira atu bá fornese sira-nia ai-han ou dalan besik liu ou di'ak liu ba sira-nia moris maka estrada. Tanba iha ne'e iha ospitál mós iha, iha mós eskola. Xefe aldeia Hatukio mós preokupa tanba la iha roman eletrisidade difikulta estudante sira estuda iha tempu kalan. Estudante sira asesu de'it roman husi solar panel no lilin nia roman hodi estuda. Balu iha lente uza, balu la iha lente sunu mak lilin. Lilin hanesan bá sosa Letefoho. Bá sosa Letefoho. So lilin la sosa entaun bá sunu mak ahi. Sira estuda mós la di'ak, hanesan iha telefone mós agora hanesan la di'ak. Tanba ami dala ruma labarik sira la estuda tanba sá. Ami hanesan udan boot hanesan ami bá hola lilin entaun lori mai estuda, lilin la iha ne'e labarik sira la estuda. Tanba ami iha ne'e iha aldeia na'in-tolu. Mosormata, Kolkoli, Hatukio ne'e maka seidauk asesu ba eletrisidade. Komunidade iha aldeia tolu refere maioria moris ho vida agrikultura ho produtu sira hanesan koto, fiuk-ropa no seluk tan. Alves de Carvalho, GMN.